Zarola, kao da ćeš da je nagaziš, a ne da je zakačiš samo. Znači zarola je, kontroliš je, da bude kod tebe u nogama. Tako je. Znači zarolam jednom, sačekam je drugom nogom. Ovako. Napadnem kapicu, promjena ritma, i pod kapice i kad odradim dribling, promjena ritma. Samo malo naglasim, da bude promjene. To je kontrola, ne gledam u loptu, nego je kontrolišem. Bravo, kreni se. Bravo. Hop. Bravo. Tako. Jedna, druga. Druga, nema veze, ajde da oni rade, nego gledaj tvoje. Spoljno odnosim. Tako je.